Uwaga. Światła, kamera. BioShock. Wersja zremasterowana. I teraz taki pro tip. Jeżeli ktoś nie ma BioShocka, to można na przykład kupić go sobie na G2A z kodem Pieron, 3% zwrotu i tak dalej. I wtedy macie go za 29 zł, a ten remaster sobie pobieracie za darmo ze Steama. Ja to tak zrobiłem. I co prawda on się niewiele różni. Muszę teraz ciszyć muzykę. Ponoć prawie nic, no ale BioShock to BioShock, no. Gra jest świetna, także nie przeciągajmy struny. Ja BioShocka ogrywałem na Xboxie. Ja jeszcze, no, się na chleb go dali pyp. To do roboty. Nowo gra, accept, poziom. You've played a lot of shooters. O, no zgadza się. Dobrze. Różni się tylko grafiką, tak, i to bardzo nieznacznie. Ponoć dużo błędów. No zobaczymy. Ja nie grałem nigdy w żadnego z BioShocków na kompie. Ja w BioShocki grałem tylko na konsoli. Znaczy, w BioShocki, no dobra, no w sumie źle gadam. W BioShocka pierwszego grałem na Xboxie, w dwójkę nie grałem, a w Infinita grałem na kompie. No to w sumie grałem. They told me, son, you're special. You were born to do great things. To nie jest na silniku gry, także nie ma się co podniecać jakby co. You know what? They were right. Co się w tej grze robi? Mnóstwo rzeczy. Różnistych, roztomajtych. To już jest na silniku gry. O, tak to wygląda. Pali się. Działa miliard klatek. No, wygląda tak jak to zapamiętałem w sumie. Ładnie całkiem. Szczególnie, że to jest dalej Unreal Engine 3. Ponoć tekstury są tylko poprawione w sumie gdzieś tam i tyle. No ale ta gra była ładna, także co więcej trzeba było. Jak to grałem pierwszy raz na Xboxie, to obrywało dupę. To była taka grafika wtedy, że to było niewiarygodne. Teraz już trochę mniej niewiarygodne, ale to się zamknie. Toldzia. No gods or kings, only man. To jest w ogóle jedna... To jest takie... Bo to nie jest typowy FPS, to nie można powiedzieć. Znaczy, no to jest FPS, First Person Shooter, czyli się strzela z perspektywy pierwszej osoby i to jest prawda. Ale to jest akurat połączenie RPGa i shootera. Na tamte czasy nowość to była. A ta gra ma, przypominam, już 10 lat? Ona chyba w 2007 wyszła. Znaczy, wersja oczywiście podstawowa. Coś takiego. Z tym mikrofon dać trochę tak. O.
W każdym razie to nie jest świeża sprawa. No, patrzcie, tekstury ładne. To chyba tak nie było, jak na Xboxie grałem, takie tutaj te popękania, patrzcie. Można pomylić z prawdziwością. No i jeszcze warto wziąć pod uwagę, że na Xboxie 360 to było w rozdzielczości podludzkiej. 2007, czyli dobrze mówiłem. A tutaj wszystko Full HD, 500 FPS. No, spoko, zobaczymy jak będzie dalej wyglądało. Nie ma po polsku. Fabuła jest istotna, ale poradzicie sobie. Jesteście mądrzy, wykształceni z wielkich miast, to pewnie po angielsku umiecie prefekt. I am Andrew Ryan, and I'm here to ask you a question. Is a man not entitled to the sweat of his brow? No, says the man in Washington, it belongs to the poor. No, says the man in the Vatican, it belongs to God. No, says the man in Moscow, it belongs to everyone. Czerwoni. Tfu. I rejected those answers. Instead, I chose something different. I chose the impossible. I chose rapture. A city where the artist would not fear the censor, where the scientist would not be bound by any morality, where the great would not be constrained by the small. And with the sweat of your brow, rapture can become your city as well. O, jest wielki tatuś. Naprawia. Że się nie bali na przykład, że im rozwali coś jakiś wieloryb. Nie? Takiego neona na przykład. Rozdupczy. Ślepy wieloryb. A to się zdarza. Myślałem, że jak taka... mogli przynajmniej te loadingi a w ogóle tak wyeliminować. Ta gra waży 12,5 giga, to jest sporo jak na taką grę, co... No, pomimo tego, że zremasterowana, to jakoś tam, no wiecie. Nie jest jakaś ogromna. Sounds of Extension. Dobrze, że dają do wszystkiego napisu. Ja jestem... że się ekstersja się dzieje. Shout of Frustration. Would you kindly, ale fabuła szkoda, bo ja już wiem o co chodzi. Większość wie z nas. A fabuła jest dobra.
Ja się wtedy bardzo jarałem, że tu wszystko jest takie fizyczne. Że można popchać te skrzynie. Tu się odradza. W Vita Chamberach. No, fajnie wygląda, tylko czułość myszy muszę trochę zmniejszyć. Mogę? Sensitivity. A i tak jest mega nisko niby. O, okej. We are not your property. Just a bit further. How do you like that, mister? Now, would you kindly find a crowbar or something? Bloody splicer. Seal Johnny in before they... Goddamn splicers. No i mamy większy FOV niż na konsoli na szczęście, bo konsolowe FOVy to jest masakra. Widać tak mało. To fresh air, then save up to see Steinman. Ladies will be knocking at my door. No! O no. Warto być pewnym. A, czyli na shifcie mam menu... Na takie to głupie. Aha, bo tu nie ma sprintu w tej grze. Tylko na shifcie macie takie menu wybieranie broni. Na konsoli tego nie było. Dlatego nie wiem. Coś użyłem sobie chyba. A na E się podnosi. Tym się regeneruje HP. Batonik z Hasioka. Zawsze fajnie. No na tym poziomie może być trudno trochę. Ale przeszedłem na najwyższym kiedyś, to myślę, że dam sobie radę. Plazmyd. Pierwsze plazmidy będziemy aplikować. W żyłę. Gdy się mylił i to wciskał pewnie. Walimy. W żyłę. Steady now. Your genetic code is being rewritten. Just hold on and everything will be fine. Wszystko jest okej. Mocarzyk. Mocarz został wszczyknięty w żyły. Tak działa mocarz. This little fish looks like he just had his cherry popped. Wonder if he's still got some Adam on him. Wszedł mocno. Za. Hear that? Let's buck. Weak! You're a weak chopper. This little fish ain't worth towing it with no big daddy. Yellow! Always have been. You'll be no better off with a metal daddy, little fish. See you floating, right? Tak. Były te tatuaże łańcuchów, były w oryginale też. Idzie tatuś. Kurde, jaka z nimi będzie ciężka walka na tym poziomie. Look, Mr. Bubbles, it's an angel. I can see light coming from his belly. Wait a minute, he's still breathing. It's all right.
I know he'll be an angel soon. Ciekawe jak oni wyglądają pod tym. W sumie nigdy nie było widać. Alright, boyo. First time plasma's a real kick from a mule. But there's nothing like a fistful of lightning now, is there? Aha, czyli tu mam plazmidy, a tu mam zwykłe bronie, a tu mogę sobie wybierać... A tu jest pauza aktywna. To jest łatwe w sumie, bo to można sobie w każdym momencie pyk i... no. Decompression. Kurwa. Ale woda fajna. Te ryby. I można też na prawym. No spoko. Nie mam zaufania do takich operacji. Eve się traci od alkoholu. Loading, sir. Give him the combo. Zap him, then whack him. 1-2 punch. Remember, the 1-2 punch. She's so stuck up, she is. Czekaj! No i... elo. Taki splicer. I just wanted some company! Czekajcie, ja zrobię tylko małą zmianę tutaj. Mianowicie to w epie tu. Będzie di beste. No. Ha! Z cygaretów się traci zdrowie. Niby. Przecież wszyscy wiemy, że papierosy leczą. Czebele. Eve. Martwy kocik. Tell Ryan I'm sorry. Cool. I didn't mean to hurt anyone! Come back! Please! The money! Palić się jeszcze prądem, być porażonym, to... lipa fest. A czekajcie, czy ja na pewno jestem... Tak, dobrze. Siema, Drago. Listen, I've got a family. I need to get them out of here. But the splicers have cut me off from them. If you can reach them in Neptune's bounty, then maybe, just maybe,
I know you must feel like the unluckiest man in the world right now, but you're the only hope I'll ever see my wife and child again. Go to Neptune's bounty. Find my family, please. Kurde, w ogóle to pograłbym w nowego Bioshocka. Był już pod wodą, był w powietrzu, to brakuje jeszcze jakiego? Pod ziemią. Knockout! Te bronie potem tak zajebiście można ulepszać, pamiętam. One potem takie dopakowane są. Potem one tak już tak kosmicznie wyglądają, fes. A, tak się wali w żyłę. Dobra. Bioshock na grubie, ja. Richtig. Bioshock Silesia i by był taki, że na przykład taka fabuła. Bytom się zapadł w końcu do kopalni pod ziemię. Ślązacy zmutowali pod wpływem nieodfiltrowanego denaturatu. Czyli z niektórymi to już się dzieje. Happy New Year 1959. No, wszystkiego dobrego, moi drodzy, wam życzę. Chowcie się, jak to mówią. System Shock 2. A jakiegoś System Shocka remasterowali? A chyba pierwszego. Gule to ludzie z Bobkraja. Cześć Saakaszwili. No tak by było. Nie, nie pijemy, bo to... Dolary. To jest duchowa atmosfera. A, ja jeszcze chciałem tam wcześniej iść. Kurde, blaszka. Ej, wypuśćcie. Footlight Theater. Po łebie. Idzie stary. Ciul. That's the big dad.
gathers Adam. He keeps her safe. Tak wyszło. To się panu już nie przyda. Press P to save your game. P. Save. Trzeba dużo saveować. Nie ufałem mu. Come bite the apple. Chodź, baśni jabłko. Idzie z wyrol. Who is it? Hang on! Nie tracę się naboje? Nie. Dobrze. Ta mnie zaskoczyła. Kurde! Pomyliły mi się klawisze. Ale wszystko się skończyło dobrze. If you spot a splicer in the water, hit him with the electrobolt. Ah, with pleasure. Ah! Ej, a nie było coś... Kiedy czasami je widać tutaj. Kurde, pamiętam jak były tego pierwsze prezentacje gdzieś na E3 czy coś takiego. Takie wrażenie robiło wtedy. Wtedy już były pierwsze porównania wersji PC-owych z Xboxowymi. Oczywiście PC-owa miażdżyła. Ja już nawet nie pamiętam jak to wyglądało na Xboxie u mnie. No na pewno nie tak ładnie. Ale i tak było, zajebiście się grało. O, muszę przyznać. Tak, na E3 to gra była mroczniejsza i w ogóle no ta prezentacja... Znaczy to co wyszło potem odbiegało trochę od tego jak ta gra wyglądała. Ale tak zawsze jest. Ło, ale się najebało. Security alert in progress. Idą. We can see you, you know. Kurde, nie teraz. O, chodźcie do wody. That's what the book said. Jakie pały, jakie pały. They shut off access to Neptune. There's another way to get there. Head to medical. What are you waiting for? Go! Nie zmądrzeli. Zabrać wszystko, bo... Potem będziemy kupować upgrade'y. Znaczy no to jest FPS z elementami RPG. Siema papaja. Next generation. Co ja tak wolno łażę? Mi się coś stało? Siema magii.
A może nawet Meg. Oh, Christ! You're trapped! Gonna try to override the exit from here! Pranie mózgu on. Siema czosnek. So tell me, friend, which one of the bitches sent you? The KGB Wolf or the CIA Jackal? Here's the news. Rapture isn't some sunken ship for you to plunder. And Andrew Ryan isn't a giddy socialite who can be slapped around by government muscle. And with that, farewell. Or das Vodania, Jerry. Do swidania, Pado. Nie ma panie zagadka. Get Aleder. No i uciekłem. Fajnie się gra. Praktycznie z tej gry tak mało pamiętam, że się czuję trochę jakbym pierwszy raz w nią grał. No spoko. Please do not turn off your computer. No, normalnie łażę. Nie no, grafa się poprawiła ewidentnie, to po teksturach na ziemi widać najwięcej. Mi się strasznie te plakaty takie podobają, takie stylizowane na lata tam... no... wcześniejsze. Taki bym sobie powiesił w domu. Mam jedną ścianę do zagospodarowania. Sobie coś takiego znaleźć gdzieś. No ja w sumie nic nie potrzebuję na razie. A, tu się ustawiało chyba te... ja... Kurde, ale... jak to się... A! Ej, ale jak to się obraca? Czy jak to się robiło? Aha! Trzeba było znajdować takie te... Dobra... No. Tak. Już sobie wspomniałem. One fajnie bzyczą, choby jakieś takie pszczoły. Handbag. W sumie szkoda na przykład, że się nie pokusili o zrobienie takiego remastera, takiego jak na przykład Metro Last Light. Znaczy jak Metro 2033 na silniku Last Lighta. W sensie, że tego nie przerobili na Unrealu Engine 4. Bo tu jest taki jest styl oprawy graficznej, że to mogłoby dupę urywać. No ale jest takie spoko całkiem. Keep away from my patients! Poczuli go. Czulają się. Czekajcie, na którym się brało apteczkę? Bo nie wiem.
Kojarzy ktoś? Siema Skriff. Tu nie, tu mam mapę. F. A, rzeczywiście. Tak się złożył. Co to jest latające coś? Wieżyczka, co mi pomaga. Zhakowałem sobie. Siema Przemolord. Mało dolanów. What is that there? You want to use the emergency access, we need Dr. Steinman's key. He's the one that runs this place. But I don't expect him to hand it to you out of the milk of human kindness. Steinman ain't that kind, and frankly, I'm not even sure he's still human. Najlepszy i tak mój ulubiony ten plazmid to był z ogniem. Z ogniem był zajebisty, zawsze go ulepszałem na maksa. I tu jeszcze mamy rodzaje amunicji, trzeba pamiętać. Ale fajne to jest, tak stylistyką też pasuje. Dobra, ale ja na razie sobie będę tym. O kurwa. Panie. Kurde, dobry, 2 headshoty. Góry czy na dole? Góry. Where are you going? Come here now. Oh yes, run! Siema admin. Get out of my sight! Run! That's all you can do! Take all this trash! Tacky little nothing! We can see Kurde no. I don't want to hurt you. Teraz mi popsują mojego dronika. Czy bohater to Jedi? Nie no, mocarzyka zażył takiego. Specjalnego. Special kind of mocarz. Ja, jakie to wszystko jest drogie. To nie na moją kieszeń. 6 naboi, 25 dolanów. Shit. Co ja za poziom wziąłem? Siema Feldorin. A, to idzie zhakować. No ja faktycznie. Kurde, zapomniałem. Uwaga. Save. Save before we do. Wyciąg ze ślimaka. Tak.
A! Kurde, ja nie wiedziałem w ogóle, gdzie jest ten. Gdzie jest początek? No, to już nie jest takie łatwe. Dobra, damy tak, damy tak. Co? The machine has short circuit. What the fuck? Już dobrze było. Tak. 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 I tak. No. Teraz można. Iwa bym potrzebował. I pistol rounds. Dobra, na razie styknie. Za dużo nas używałem. Zaraz będę poziom trudności obniżał pewnie. Ale się rozkraczyła. Nierządnica! Kek. Pierwszy raz, nie. Nie pierwszy raz na komputerze. Ale ogrywany był już na konsoli. Wielokrotnie. Steinman ją oszpecił. W ogóle tu są fajne motywy, że tam jedna babka taka to była komendantką bodaj w obozie koncentracyjnym, czy coś takiego. Ten Steinman to też pewnie jakiś uczeń od Mengele. Above all, do no harm. A, ponad wszystko nie szkodzić. Przysięga Hipokratesa. Patrzcie, jak wykminiłem. Momentary lally. Wszystkim ciulam, bo... A! Kurde, wieżyczka obesrana. Strachłem. Proste mi dawać. Kurde. Jak to zapierdziela, ej. Dawać mi proste kolanka. Chodź tu. A! Ja zawsze zapominam, że to trzeba najpierw zrobić taki motyw. Dobra. Jesteś moja. All them machines will short out right and proper if you hit them with electrovolt. Hakiereriren. Bite Schnella. Jak wczoraj Gerlitz z Magdą Gessler. Ej, to jest to samo. Albo bardzo podobne. No nie, identyko.
pyp. Dobra, nie będę miał apteczek. Będzie wieczór z królową Magdaleną. No, niewykluczone. Nie wykluczam. Jestem super silny. Fajnie pierę. Health Station. Co to w sumie tak ciulało? Fuck. Ja już widzę, jaka będzie walka z Daddym. Daddy cool. Daddy go. A ja się nie muszę healować. Po co? Cigarety. Dochtur. Ja, no ammo. Jedna kula. Z tego wypada zdrowie. A! To dobra. To zaraz kupujemy. No wszystko skakuje. Kurde. Jest akcja. Produkcja, dystrybucja, dekapitacja. Dobra. Muchos graciasos. Anti-personal. Non-armed targets, ale to... Zwykły se kupię. Na to mi szkoda. Ja tego mam. Trochę mało. Dobra, idziemy tam schakować. Kaj to było, ale... Tam. A! Nie, ja się chciałem... Ojej, jak ja głupi. Nie to klikłem. Dawać płaskie leszcze. Tak. Ej, nie wypadło żadne życie, tylko zredukowało koszt. Oszukaliście mnie. Ale znalazłem dolany. Aż 3. A, to trzeba będzie stopić ogniem, to pamiętam, ale to trzeba odblokować sobie plazmida. Tego nie mam. Nie wypadło, bo się wyleczyłeś. Ale ja myślałem, że w tym sensie, że wypadają apteczki.
You got special ammo. Armor piercing. A, to na razie nie. Jaki poziom trudności? No taki trochę impossible. Nie no, tam przedostatni. Doktor chciał mnie podpalić. Zhajcowany splicer. No tak, bo one są, przebijają pancerz. No ale nie jak się ma dwa. In love in memory of Winston Hoffner. Całkiem taki Izak. Security cameras. I can hear the inferno things all around you. Ryan's eyes and ears. Uh-oh. A, i wylatują te ciuliki małe. Jak w to się wlezie. Siema Dariusz. Paliłem babkę. A, plazmid z niej wylazł. Bullshit. Znaczy plazmid, tonic. You have picked your first physical tonic. Czyli to jest taki... Cześć Hydras. To jest taki po prostu jakby... No nie wiem jak to powiedzieć. Upgrade. Z tego co pamiętam, to potem będzie tak zapierdzielać, że nie idzie się pochytać. Buff. No, albo o tak można powiedzieć. Buff. Umiejętność pasywna. O! Perk. O! Też można. Tak powiedzieć. Kopruch. No i dobre no. Aż save'nę. Ja. Ta gra jest długa, nie? Z tego co pamiętam. Na jednym streamie chyba nie przejdziemy. A chciałbym przejść całą. Bo wydałem pieniądze. Także głupio... Wiecie, głupio by było. Niech on wejdzie w to. A on tu nie przyjdzie. Taki mądry nie jest. O kurde, chciałem kichnąć, ale mnie jakoś tak... O, w ostatnim momencie mnie powstrzymało. O, jakie to było niefajne uczucie. Oa! Chciałem tak fajnie kichnąć. Ale się bałem, że mnie noga zaboli. Się powstrzymałem. No dzięki, dzięki.
O, machine gun rounds. Myślałem, że to się dynamit pali i walnie. O, widzicie, te rułki też takie ładne nie były w podstawowej wersji, chyba. Nie wiem, ja nie grałem... Ktoś z was grał w PC-tową wersję, to... Znaczy, no na hitboxie tego nie zobaczycie na streamie. Żeby stwierdzić, czy to jest faktycznie jakoś ładniejsze od tej normalnej PC-towej. No ja grałem tylko w Xboxową, no to wiadomo, że to jest ładniejsze milion razy, choćby z kuli tego, że jest Full HD i... tam... w miliardzie FPS-ów, no. No ale to żadne porównanie. Na pewno są tekstury lepsze, jak się tak przyjrzy, na przykład podłogi i innych takich. No tak to wszystko jest to samo. Incinerate! Light up foes to 1000 degrees. Warning, fire spread. To jest fajne te. Incinerate mój ulubiony. Chemical scent in the air. Pheromones, they call it. Makes them all dance to his tune. Billie Jean, that's my love. A, będę w sumie ogniem i z klucza. Remaster taki pic na wodę. Znaczy no nie, no coś tam jest polepszone, faktycznie. Ale to tak troszkę tylko, tekstury mówię. Nie jest na przykład tak zremasterowane jak Call of Duty Modern Warfare, nie? Bo tam to jest przerobione wszystko na nowej wersji silnika. Siema Ola. Siema trawienny. Chodzisz Flysa. To się nazywa Leadhead. Ledowa głowa. Tak. Ola, ola. Samochopa. A to już się osłuchało. Ola, ola. Jadowita. Jak kobra. Nie goli bobra. Dobra, nieważne. Tak, nie umiem mu żadnego cywilizowanego znaleźć. Ej, ja dobrze idę? Tu my byli. A, bo nie! A, to jest to same pomieszczenie i no z dwóch stron, no dobra. I się podupcoło. Teraz się po prostu wrócić i tam zrobić porządek z tym lodem. The bottom of the ocean is our home, but it can also be a dangerous place. Any leak is a bad one. Report any unexplained water promptly to the Central Council.
Twilight Fields. Mam nadzieję, że to nie ma nic wspólnego z Twilightem, tym wiecie jakim. O, ale deski ładne, warto było remasterować. Ujerona. O, Tom Whisky. Nie pijemy go. To była pułapka. Pusta to nie chcę. Ojej, te kody. Ja te kody, jak grałem na Xboxie, to brałem, wiecie skąd? Z YouTube'a. Przecież we wodzie była. Padnie dźwięk. Tutaj w trumnie jest ten kod. A, 0451. Pam! A, można za darmo hakować. Automatic hack tool. Fox. Na razie idzie dobrze. Dziś nie ma donate goala. Jest, tylko wyłączone mam wszystkie napisy, bo tego Bioshocka nagrywam sobie teraz na YouTube'a. Też. Pozdrawiam wszystkich na YouTubie. Kto do tego momentu dotarł, to może napisać takie nie wiem jak to napisać. Ile już gramy? Godzinę? A, to jest... Zrobię materiał 5 godzin. Będzie do obejrzenia na tym, na sraczu. New engineering. Ja zagrałem długie materiały. New offering in the hack smart line. Security hacker is
Na pyrę. Fizyka tutaj dziwna momentami bardzo. Ale dobrze, ważne, że jakaś w ogóle jest. Don't worry. I'm a professional. Why are you dragging out your treatment? Tak, mam wrzucone w sloty. Teraz ci pokażę. Spłonął. Gdzie to się robiło? Nie chcę sobie, czekajcie, ja sobie save'nę. Nie wiem, nie pamiętam tu tak klawiszologii, no bo grałem to na padzie. Siema majster. D, C, F, D, M, M. To nie tu, J, I. Nie. L, K, J, H. Nie, no tu nie ma. P. Shift. Nie. Shift, wybór broni. Ty. A, to są te. Caps lock. Czekajcie, zobaczymy, bo to jest mimo wszystko trochę ważne. Nie, no dobra, no to sobie potem zrobimy. A, w maszynie! No tak, faktycznie. No tak. Faktycznie. Nie ma oczek. Nie będę się leczył za 16. Zbyt cebula. Jestem mistrzem ustawiania rółek. Cześć Monika. Ale se życzą, ja. Podepcyło. Patrzcie ile opcji. O, najebion. Ktoś mi powie, jak się to zaczęło. No ja mogę powiedzieć, no. Zaczęło się tak, że lecę samolotem i samolot spada i wpadam do morza i wchodzę do latarni i zjeżdżam w dół i włażę do batyskafu i płynę i dopływam do podwodnego miasta i jakiś pan przez radio gada mi, co mam robić. Czy dostałem donate? Tak, dostałem. Dzięki. Dzięki piękne.
Dostałem od admina 10 zł na BF-a. Dzięki, dzięki. Ja wszystko dostaję, tylko mam powiadomienia wyłączone. Także dziękuję. No, ho. Bugował się dźwięk jakoś. No tu są mieszkańcy, no właśnie jednego zabiłem. Bo oni brali te takie plazmidy, co miały niby dawać ludziom supermoc. No i zaczęli to, przeginali pałę i się pomutowali i w ogóle do głowy im poszło. Taka jest fabuła pokrótce. O Kuba. Mamy. Uncivil, uncouth, uncultivated! That won't work for long! Help me find this. Quick, someone shut the Come here now! Stop wasting my time, you uncivil, uncouth, uncultivated! Stop running like a fool! That won't work for long, darling! Make it we can see you, you know. Go and run! That's all you're taking. LOL. No, taktycznie wyszło. Dosyć. Kureal. Nie chcemy do Kureal. W ogóle tu się można potracić nieźle, bo tu niby mamy jeden cel, ale ten można, przepraszam, łazić po dość dużej przestrzeni. Gra, która wyszła prawie 8 lat temu, ta gra wyszła 10 lat temu. Prawie. Siema pokorny. Przepraszam. Powinienem wykonać testu. No jebany. The robin, the king, ja pierdzielę, ej, ta gra wyszła 10 lat temu prawie, a ja pamiętam jak dziś, jak się jarałem i wiedziałem, że mi to nie pójdzie i czytałem w CD Action o tym bodaj. 10 lat minęło bez mała. Zaraz w przyszłym roku będzie. Panie. Panie. Jak to zadupio. Życie przeleci. 4 lata i czytałem tak. Taki byłem mądry.
Obrazki oglądałem. Mama czytała. A, to jest A to jest ball launcher, a ja... W żyłę. You have run out of slots and will have to replace the plasmid. You can buy more slots at the Gather's Garden. Replaced plasmids can be re-equipped at the Gin Bank. A ja nie chcę, bo ogień i prąd są najlepsze. Chociaż telekinezą można podnosić ich i rzucać. I można odrzucać granaty od Big Daddy'ego. Nie wiem, waham się. Nastąpiło zawahanie. Dobra, zostawiamy. Wiesz, że spolszczenie się robi w 5 minut plus, ale spolszczenie do remastera? Nie wiem, czy się robi. A to ja muszę to zrobić. Ej, ja nie mogę tego, ja muszę to zrobić. A nie musiałem. Nie. Czy wziąłem, czy nie? I wziąłem tą telekinezę. Dobra, już kurde, ale... Kurde bele. Chciałem to inaczej zrobić. Chciałem zostawić sobie prąd, bo to można dużo otwierać rzeczy, ale już dobra, ale ogień... Będziecie wierzyć. Ej, gdzie to można odwrócić? Ja tego nie chcę tak robić jednak. Mogłem se save'nąć przed tym. Ej, a kiedy ja save'łem? 3 minuty temu. To wracam, bo ja nie chcę. Ja chcę prąd. Prąd jest spoko. Ej, ale jak to jest? To ja nie mogę wyjść tam z tego menu po prostu? A nie to. T-Mobile nie obsługuje płatności SMS. To jest dramat. Chyba save'ujemy sobie tutaj jeszcze raz. Overwritten. Ała, coś mi do oka wlazło. A, to rzęsa moja własna, oczywiście. A, press any key to close. Ale... Aha, z tamtego, ale close. Ej, czy jest opcja stąd wyjść bez zastępowania tego? Czy oni mi każą? Oni mi każą.
To ja replacenę ogień. Pomimo, że wolę ogień. Siema na Duxo. Czy dużo ominęło? No, z 1,5 godziny, no. Trochę to zależy. Aha, oni mi każą, bo będę musiał użyć. Sprytny zabieg. Mózg zatruty ołowiem. Najgorsza choroba. Tutaj fajnie narobiliśmy. Zamieszania. O, ale strachłem. Kurwa. Ha! Perfekta. Co tam jest? Naboje. Skitrane. Trzeba każdy nabojek podnosić, bo bida jest silna. New combat tonic, range jockey bulks you up, power. No. Teraz będę lepiej strzelał, to się przyda. Fajnie, ta postać na końcu można mieć tak wykoksaną już i potem te bronie takie kosmiczne rażą prądem, ogniem biją, zamrażają, wybuchają, samo się naprowadzają, ruchają, no tego akurat nie robią. Czekajcie, gdzie ja mam telefonik? Jako głupio. Ha! Hej, o! I w cycki. I w tą muszlę. Po muszli najgorzej. Kurde, na YouTubie zdejmą za sexuality content. Yellow.
Panie. Wszystko hakujemy dzisiaj. Dzisiaj jest dzień hakiera. Magister inżynier Nicolas Perron w dziele swoim... Co? Zjebałem. Jaka pała. Odbieramy magistra. Inżyniera zostawiamy. Baba. Ej, o co chodzi? Czemu tego nie mogę zrobić? A, tutaj to. Ostatni źle dałem? No nie wyczymię. Co wy gadacie? Jak śmiecie? Jak wy śmiecie śmieć? Pa. O nie! O nie! I no nie to! Panie. Yeah! Ej, kaliło się. Kaliło się ses. Rurka ze spiralą spowalnia. Tak, dokładnie tak jest. To się przydaje potem, bo potem są takie te haki, że to tak. Augenblick leci. Momentary lily. Patrzcie teraz. Pierwszy nietrafiony, ale drugi zaczepiony. Must have taken the B-grade plasmid. A rapture reminder. The bottom of the ocean is our home, but it can also be a Szkoda hopa. unexplained. Who was that? Nurse? Lampki na choinki już są w praktykerach? Nie. I guess I'll see him with that. Patrzcie. No rzuć. No rzuć.
Frajer. Czekajcie, ja go dopadnę. Ty pało, no. Wow! Ej, oni nie głupi są, on się leczył w maszynie. Taki frajer, no dobra. Nie żyje, to najważniejsze. Save przed wejściem w wielki świat. No i strzał niepotrzebny. Idzie ojciec. Łociec. A że sklep, który pierwszy i to są lampki na 2023. No, brzmi legitymacyjnie. Aesthetics are a moral imperative. Why do we have two eyes? Is there some law that says we must? Two arms, two legs, two ears, two breasts. Oh, God damn it. Someone get the nurse. I'm not finished. Not finished. You'll have to find some way to get through to surgery and Steinman. Chin up now. The Lord hates a quitter. How can I help you if you won't come to me? Sprytnie to zrobił. I can hear that splicer sounding off like it's the 4th of July. Explosives are hard to come by down here. If only you could get your hands on some of them bombs he's tossing. Things like that could help you turn the tables or clear a path. Thanks a lot. Siema, Why are you Kracik. dragging out your treatment? Patrzcie, jak to leci. Już szybko. Debele. Ja, i tu są alarmy. Ja bym to musiał tak. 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 No i zajebala. Będzie alarm. Chyba, że to jakoś wyjdzie, ale... No, zaje. Jedna będzie moja. A może mi się udało dupić dwie. Kurwa, rozwalił mi. Nie, ile ich leci? A, dobra. Siema, Steve. Ja sobie wczytam. Ja sobie wczytam, bo to było zmaszczone.
Może to być zrobione o wiele lepiej. Why do we have two eyes? Is there some law? Not finished! Not finished! Dźwięk Dead by Daylight? Chyba na opak. Chyba tam są dźwięki z tego raczej, co nie? Siema Macias. No i się sam dokończył. Pała. Welcome to the Circus of Value. Siema, siema wszystkim Samulelkom i innym. Aha! Bezpieczeństwo przede wszystkim. Ja już mam konkret giwery nawet. Już mam tyle rodzajów amunicji i w ogóle. Ogłupił wieżyczkę. Omotał ją. Omotywacz. Tak. Siema Agix. W czym intro robiłeś swoje na YouTubie? W Paincie i w Adobe Premiere. No to jest bardzo, one jest bardzo nieskomplikowane, wręcz bardzo proste. Żadnej animacji tam nie ma w ogóle praktycznie. Znaczy no trochę jest, ale nic. Ale mi się podoba. Nie zmieniam go, jestem zżyty. Ja, Steinman tam będzie. Ja muszę save'nąć przed Steinmanem. Strachy będą. Będzie strach. Aż mnie głód wziąć ze strachu. Ale Steinmana pojadę z tego. Z prąda. This one, Aphrodite. She won't stay still. I want to make them beautiful, but they always turn out wrong. That one too fat. This one too tall. This one too symmetrical. And now Zasymetryczna. Ma chyba za wysokie wymagania. He's ugly. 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 Chyba dzięki. Look at you, idiot!
Ja. Mocny. Wal w tyłę! Kurde! Oj. To my się naszczelali. Jak głupie. Głupie głupki. Na pewno to nie jest najtrudniejszy poziom. No jest przedostatni, mówię. Patrzcie. Taki jest poziom, hard. A trudniejszy jest survivor. Tak, to jest. Kiedy więcej śląskich słów? No, jak będzie pomysł, to będą. Nic na siłę, nie? Bieda mnie nie ciśnie, głodny nie łażę. Ubrać też się mam w co. A nie! O. Dobra. Zresztą tak sobie zabrzmiało, jakbym coś zarabiał z tych filmów. Coś co można nazwać poważniejszym pieniądzem. A to jest tak niepoważny pieniądz, że nie chce mi się gadać o tym. Śląskie słowa na święta? No, na święta na pewno. Kurde, coś mi wlazło pod powiekę chyba. Dobra. Polecam używać mapy. Spoko. Spoko. To brzmi jak ukryta prośba o donate? Nie no. Może zachęta ewentualnie, ale... Nic poza tym. Siema Ligus. Wiecie, donaty, suby... Wszystko polecam. Każdy, kto robił, to jest zadowolony z podjętej decyzji. Było krucho. Ja wszystko skakuję. Cały kompleks będzie mój. Wiecie, jak ja to taktycznie wszystko sobie obmyśliłem. Ja dokonuję po prostu tak zwanego przejęcia. Czyli się przejmuję tym, co się dzieje. Ale tak trochę. Tak. To jest pierwszy Bioshock, tak. Pierwszy Bioshock remasterowany. Ale remaster jest symboliczny. A szczególnie ja go nie widzę, bo ja nie grałem w Bioshocka na kompie nigdy. Tylko na Xboxie. To różnica jest ogromna w grafice. Steruje się też jakoś tak
Jak człowiek, a nie jak małpa konsolowa. No off. Nie! Zjebawszy. Kurwa mać. Przepraszam. Powiedziałem. Kurczę belę. No i się bogacimy, patrzcie kraby. Stopniowo się bogacimy. Tak działa kapitalizm na małą bytomską skalę. Nie mam tego. O! Moja kumpelka. Ona fajnie gwizdże. Już kurde, czekam, żeby sobie broń ulepszyć. Tari, tari, rari, rari, rarari, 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 rarari. Hopy, jeszcze tydzień i... A co jeszcze tydzień? Co będzie za tydzień? Condemned Criminal Origins? Kiedyś. Mafia 3. Mnie akurat Mafia nie interesuje. Ja czekam na Gears of War 11 października. Potem BF, potem gdzieś tam piątek 13 The Walking Dead. Takie ładne. Kupione. Here is Machons. Shot next. Easy now, Doctor. He's just looking for a wee bit of Adam. Just enough to get by. I'll not have him hurt my little ones. It's okay, to jest ta Tenenbaum. Chyba. Dr. Tenenbaum. Ja. Bitte do not hurt her. Have you no heart? Aye, that's a pretty sermon coming from the ghoul who cooked up them creatures in the first place. Took fine little girls and turned them into that, didn't you? Listen to me, Boyle. You won't survive without the Adam those things are carrying. Are you prepared to trade your life, the lives of my wife and child, for Tenenbaum's Frankenstein? Here! There is another way. Use this. Free them from their torment. I will make it to be worth your while. Somehow. I teraz kurde, jak to robić? Bo można tutaj brać mniej po nich. Maksimum. Ale ona nie przetrwa i ja będę zły. Albo być dobry. I wtedy mniej, ale one będą żyły i będę miał dobre zakończenie. Szczelwnią. Nie, to nie stanie się jej nic. TVN. Jak robimy? Wybierajcie. Czy bierzemy wszystko i ona umiera, czy niech zostanie, ale bierzemy mniej? Być dobry. Rescue.
Dobre. Zabij. Dobry. Zabij. Ratuj. Ratuj, ratuj. Dobra, więcej jest na ratuj. Rescue. No! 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 Thank you. Thank you. The path of the righteous is not always easy, yes. The reward will become clear in time. Be patient. Oh, I'm ready for dream time, Tenenbaum's Mr. playing Bubbles. you Idzie for spać. a fan. Those things may look like wee little girls, but looks don't make it so. You need all the Adam you can get to survive. If you cross paths with another of them gatherers garden machines, make sure you pick up a new plant or two. That's if the price ain't too dear, of course. O! Reduces all physical damage. It sounds very good. A increases health? Co idziemy? Kurde, ja bym poszedł increase and if upgrade. A ja nie wiem, minęło 80. Physical damage, czyli jakie? Fizyczne, no czyli wszystkie te. Wszystkie uszkodzenia. Od strzałów, od bicia, nie? Od ognia, od prądu. Cześć mentalistka, witam. Nic nie kupuj, zbieraj na później. Ja sobie kupię tylko... To sobie kupię, Armored Shell. O. I dobre, i starczy. I 60 porujemy. A już placu nie mam. Ha. Te antypersonale, ale one się jeszcze przydadzą. Andrew Ryan asks you a simple question. Are you a man or a slave? A man chooses, a slave obeys. To jest główne hasło. Sprawdź dolny poziom. A co jest na dolnym poziomie jeszcze? Tam byłem. Tutaj też byłem. A w Kureal chyba nie byłem. Ja, tam jeszcze nie byłem. Dobra, ja bym sobie tutaj zakończył odcinek na YouTube'a, taki króciutki, 2 godziny, pod 2 godziny. Mam nadzieję, że się dobrze ogląda do jakichś czynności tam. Także kto dotrwał do końca, to standardowo niech zostawi łapkę, wejdzie na Facebooki sobie, lajknie, jak jeszcze tego nie zrobił i tyle i widzimy się w następnym.